Haino hai jotono no lamsogo 15 February 2022 ni current affairs session o chini channel o Athukiri Career. Hingke puila no koijao jotono, joto takhuk bukhuk songno. Tini no puila nugui tongkha hingke chini video no jotono subscribe khai rwdi, tei share khai rwdi, tei like khai rwdi. Kwbangma chini borok rok job ni bagwi exam preparation nai tongnai rok oro sogwinani bagwi. Tini first question wngkha 33 number. Tangwi hwnmale miyani last question wngkha 32 number. Hingke tinini first question wngkha 33. Hingke phaidi tinini first question chwng nailainai. India signed pact with World Food Program to send wheat to which neighboring country? India kaisa pact sign khaikha World Food Program bai. Gom send khainani bagwi bo country no, hingke omoni option tongo Afghanistan, B Bangladesh, C Nepal, D Bhutan. Omoni right answer wngkha Afghanistan. Afghanistan, Afghanistan o gom rohornani bagwi World Food Program bai India kaisa pact sign khaikha. Hingke oro tei kaisa chwng muitu narwk mano tei khe GK World Food Program ni headquarter bo jaga o. World Food Program ni headquarter wngkha Rome. Rome o. Rome bo jaga, Rome Italy ni capital, Rome. Hingke phaidi chwng next question thanglainai. 34 number. Who has won the men's ICC Player of the Month for January 2022? January ni Player of the Month ICC sabo mankha men player? A Rohit Sharma, B Keegan Petersen, C Dewald Brevis, D Virat Kohli. Omoni right answer wngkha B, Keegan Petersen. Bo South Africa ni under 19 cricket ni bo. Abo muitu narwkdi. Keegan Petersen, South Africa ni. Phaidi next question thanglainai. 35 number. Military officer Paul Henri Sandaogo Damiba has taken over as the interim president of which country for military coup? Hingke omoni option tongo military officer, army officer ta, Paul Henri, omo tamo bo interim president, interim means swrapsani bagwi bo president o achukha, president seat o. Hingke omo bo country o. Option tongo Burkina Faso, country ni bumung Burkina Faso, B Ghana, C Mali, D Senegal. Hingke omoni right answer wngkha Burkina Faso, country ni bumung no omo, muitu narwkdi Burkina Faso. Oro tei muitu narwk mano, o bumung bo muitu narwkdi, Paul Henri. Bo country ni interim president wngkha. Hingke omoni right answer wngkha Burkina Faso. Hingke next question. Which country has recently signed MoU, Memorandum of Understanding, MoU means, with India to boost bilateral tie in tourism? Tourism department no boost khainani bagwi India bo country bai recently memorandum kaisa sign khaikha. Omoni right answer wngkha Australia. Australia bai India tie up khaikha. Hingke phaidi chwng next question thanglainai. Next question. The government of India is committed to become a net zero carbon emitter by which year? India government kaisa decide khaikha carbon ongkhormani abono zero khainani bagwi. Bwswk year jora twi bisingo, bwswk year ni bisingo abo zero khaiman. Hingke omoni right answer, oro option tongo 2025 ni bisingo, B 2013 ni bisingo, C, 2015 ni bisingo, D, 2017 ni bisingo. Hwnkhe omoni right answer option D, 2017. Muitu narwkdi. Next question. On the occasion of the 17th foundation of the SPMCIL, Nirmala Sitharaman has launched the first color sovereign coin on. Omoni right answer wngkha. Naidi oro option tongo Ramayan, B, Mahabharat, C, Panchtantra, D, Bhagavad Gita. Bo jagao Nirmala Sitharaman color sovereign coin launch khaikha. Samni occasion o 17 foundation do SPMCIL. SPMCIL means omoni full form wngkha Security Printing and Minting Corporation India Limited. Means omo rang print khaimani. Omoni 17 foundation day. Hwnkhe omoni right answer wngkha C, Panchtantra, muitu narwkdi. Sovereign coin. Next question. Frank Walter Steinmeier has been re-elected as the president of which country? Frank Walter Steinmeier. Bo teisa re-elect wngkha, teisa chongjakha bo president hisabe, bo country ni. Omoni right answer. Option o tongnai Denmark, B, Finland, C, Sweden, D, Germany. Omoni right answer Germany. Hwnkhe phaidi next question. Which edition of Mumbai International Film Festival is scheduled from, sorry, 4 May 2022? May ni simi Mumbai International Film Festival chengjaknai. Abo bo edition. Edition wngkha 17. Right answer. Next question. Who has been elected as Institute of Chartered Accountants of India President? Institute of Chartered Accountant of India ni President kwtal wngkha, kwtal khe chongjakha sabo. Oro tongo option A, Akshay Kumar, B, S Kishore, C, Debashish Mitra, D, Disha Patani. Omoni right answer wngkha Debashish Mitra. Next question. Omono last question wngnai tinini. 10 number, tinini 10 number question. But total o hwnkhe 42 number omo. Je dini simi chwng chengkha, a dini simi count khai hwnkhe omo 42 number. Naidi question, National Productivity Day was observed on which day? National Productivity Day bo dino observe khaijak. Omoni right answer wngkha 12 February. Aswk wngkha tinini session, jotono hambai. Hai koijago joto takhuk bukhuk chwngno nugwi tongnai chini video no nugwi tongnai rokno. So please subscribe khai rwdi, tei share khai rwdi, tei like bo rwdi.